Mawa bwino walero lachinayi ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chereuka. Koma poyamba mitu ya nkhanizi. President Chakwera wapempha mafumu a mchigawo chakummawa kuti apitirize kulimbikitsa mtendere m'madera mwawo pamene dziko lino likukumbukirabe zowawa zomwe likudutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito modzipereka pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kufika pa nambala 5 pomwe yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli zitatu kwa du. Takulandirani unkhanizi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha mafumu a mchigawo chakummawa kuti apitirize kulimbikitsa mtendere m'madera mwawo pamene dziko lino likukumbukirabe zowawa zomwe lidutsamo mwezi wathawu. President Chakwera amalankhula ku nyumba yachifumu ya Chikokobe ku Mangochi komwe mafumu motsogozedwa ndi Paramount Kawinga ya ayawo anapita kukapepesa pa ngozi ya ndege yomwe inachitika mdziko muno mwezi watha. Dave Uma ali ndi ripoti. Mafumu ochokera mchigawo chakummawa anapita ku nyumba yachifumu ya Chikoko Bay ku Mangochi kukapepesa kwa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pa ngozi ya ndege yomwe inachitika mdziko muno mwezi watha, komanso imfa ya mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata Lucius Banda. Motsogozedwa ndi mfumu yaikulu ya ayawo Paramount Kawinga, mafumuwa alimbikitsa President Chakwera kuti asataye mtima koma alimbikire kugwira ntchito zopititsa patsogolo dziko lino. Ndipo m'mawu ake President Chakwera anapempha mafumuwo kuti alimbikitse mtendere m'madera mwawo poti Malawi ndi mmodzi. Munalankhula Paramount kuti Mulungu atitonthoze tonse. Sikutonthozeka kwa munthu mmodzi koma tonse titonthozeke. Ndipo ndizoonadi zimakhala ngati mzako okondedwa pabanja wapita kwa mfanana ndi kuti wakudula mwendo. Maganizo tsiku lina zikavuta kukufikira ndithu kuti ukande koma nkuona kuti mwendo uja palibe, koma maganizo omwe zimabweramo. Chifukwa chakenso ndi zonse zimene tikumana nazo maganizo khoza kuti kodi mzanga uja ali pati koma nkuona kuti palibe. Chimenechi chititengera nthawi, ndipo ndikuthokozeni kuti ngakhale mubwera kundipepesa chotere mabanja wonse okhudzire waja tisasiyense kuwapepesa. Tipitirize kuwalimbikitsa, tipitirize kuwapatsa chiyembekezo kuti tikhoza kusunganabe ngakhale izi zachitika. Chifukwa monga mwalankhulira Paramount, miyambo ndi mkhalidwe zimasiyana, koma muli monsemo popeza ndife Amalawi aliyense akhoza kudziwa kuti uyu walira mzake, uyu walira mzake, uyu walira mzake. Ndiye tiyeni tilirane koma kulirana mopatsananso chiyembekezo kuti wana wathu na adzukulu wathu akhoza kupitirirabe ndi moyo woyang'ana zamawa kuti Mulungu atithandize. Dr. Chakwera analimbikitsanso mafumuwo kuti boma lake layika ndondomeko zotukula mafumu komanso achinyamata monga nkhani za ngongole kuti apititse patsogolo miyoyo yawo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati kunali kofunikira kuti mafumuwo akapepese kwa President Chakwera monga mmene chikhalidwe chathu timakhalira. Mafumuwa anabwera kudzapereka uthenga wa chipepeso kwa President, First Lady komanso kwa Madam Mary Chilima ndi family komanso dziko lonse la Malawi. Iwowa anabweranso kudzatsimikizira President kuti akhala kupitiriza kugwira ntchito zachitukuko kwachita support mu nyengo wawo imene anakambira naponso zinthu ziwiri zitatu zokhudza chitukuko maboma awo a Zomba, Machinga, Balaka komanso Mangochi. Mawu ake
mfumu yayikulu ya yawo Paramount Kawinga anati nkofunikira kuti pamene anthu ali ndi ufulu oyankhula zakukhosi azindikirenso kuti mawu amapasula koma mtendere ndi omwe uli ofunika. Mutati muone lero lino Amalawi tikulankhula zambiritu poti ufulu uli ponse andikupanda kupirira mwina munthu utha kuzimangirira kumene ngati akukunena iweyo. Koma zonse zija president ndi pamene akukhazikitsa mtendere kuti iya pamene tikulira maliro athu tiyeni mafumu tiwauza anthu athu kuti azilira mwamtendere komanso azitha kumaganiza kuti china chilichonse chimachitika ndi Mulungu. Mafumuwa anachokera mchigawo chonse chakummawa kumwe kuli Kuzomba, Machinga, Balaka komanso Mangochi. Ena momwe anafika ndi mkulu oona za mafumu a Charles Makanga komanso wapampando wa chipani cha MCP mchigawo chakummawa a Foster Ntandama. Dave Umar, MBC, Mangochi. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito modzipereka pofuna kutukula dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Dr. Usi ayankhula izi atayendera mwadzidzidzi ntchito zingapo za boma mboma la Chikwawa kuphatikizapo chipatala cha paboma la Chikwawa komanso maofesi a khonsolo ya bomali. Secret Segula wadza ndi zambiri. Poyamba Dr. Usi anafikira ku maofesi a khonsolo ya boma la Chikwawa koma afuna aone nthawi yomwe anthuwa amafikira malo ogwira ntchito ndi magwidwe awo a ntchito. Kenaka Dr. Usi anapita ku chipatala cha boma la Chikwawa koma anakumana ndi mkulu wa zaumoyo mbomali kuonjezera kuchereza odwala. Mawu awo iwo ayamikira DC wa mbomali Anadine Kamba komanso mkulu woona zaumoyo mbomali Dr. Grace Momba kamba kusunga nthawi komanso kugwira ntchito mozipereka. Dr. Usi ati ichi ndi chitsanzo chabwino kwa anthu omwe amayang'anira ndi kugwira nawo ntchito. Funa kuti tione kuti nthawi ikusungidwa bwanji chifukwa ndizodziwika kuti Malawi kuno anthu ambiri sitimasunga nthawi. Ndiye Malawi aliyense amafuna kukhala moyo wabwino. Ndiye pasapezeka ogwira ntchito mboma amene akupangisa moyo wa Malawi kusakhala bwino kumva kupweteka. Ma project ambiri maofesi amene sakupita kwa anthu. Chifukwa ogwira ntchito mboma ina amangokhala kuti ndizapanga mawa, ndizapanga mkucha. Pali anthu ambiri amagwada siku ndi siku kupempha Mulungu kuti apase ntchito. Ena ntchito ali nayo angoyiseweresa. Dr. Usi alangizanso adindo a boma kuti azikhala machawi pogwira ntchito zawo kuti dziko lino likwere. Tinapita ku sukulu kuti tiziganiza. Tinapita ku sukulu kuti tiziona vuto nkuona kuti okay, boma apa silingathe kupereka ndalama. Tilembe ma proposal, tipeze wina kuti atipase ndalama. Si utama kuti boma lalephera ngukhala pansi. Unapita ku sukulu, Mulungu anakupasa ntchito, think. Ndi ndani wina amene mungampeze. Nje ndasangalala kwambiri kuti kuchikwawaku a DC anabwera nthawi yabwino, akudziwa chimene akuchita, komanso kuchipatalako manesi andipasa chidwi kwambiri. Nkhani za matendazo akuzilongosola bwino, komanso akuyang'anira ana, ndiye nachita na chidwi kuti izi zinakhala choncho. Atachoka ku malo awiriwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anayimanso pa malo za malonda apathabwa pomwe anacheza ndi anthu ochita malonda osiyanasiyana. Dr. Usi ali mchigawo chakumwera kuzagwira ntchito zina za boma. Secret Segula, MBC News, Chikwawa. Ofesi ya zaumoyo ku Blantyre yati anthu mu mzindawu asachite mantha ndi kuchuluka kwa matenda okhosomola komanso chimfine zomwe anthu akuganiza kuti ndi zizindikiro za matenda a COVID-19. Poyankhula ndi wailesi ya MBC, mkulu woona zaumoyo ku Blantyre Dr. Gift Kawalazira wati kuchuluka kwa anthu omwe akudwala chimfine komanso kukhosomola ndi kamba ka nyengo yozizira yomwe ikuchitika mu mzindawu. Charles Pensulo walemba ripotiri. Kuyambira mwezi watha anthu ochuluka mu mzinda wa Blantyre akhala akudwala matenda okhosomola komanso chimfine zomwe ena akuganiza kuti nkutheka matenda a COVID-19 ayambiranso. Titayendera mu mzindawu, MBC inapeza kuti zipatala zina zikulandira anthu oposa 70 odwala chimfine komanso kukhosomola pa tsiku limodzi. Ndipo mkulu wa zaumoyo mu mzinda wa Blantyre Dr. Gift Kawalazira anasimikiza za nkhani ndipo wati nthawi zambiri nyengo yozizira imachitisa anthu kukhosomola komanso kudwala chimfine. Choyamba ndifotokoze kuti sizodabwitsa kwenikweni kuti mu nthawi ino nyengo yozizira anthu ambiri adwale matenda a chimfine kapena chifuwa.
ndimene zimakhalira chifukwa kuzisira kukabwera chonchi anthu nthawi zambiri amakhala mwampanipani komanso kusasegula mawindo ndipo kumakhala kosavuta anthu apatsirane matenda ngati amenewa achimfine kapena chifuwa. Komabe Dr. Kawalazira auza anthu mu mzindawu kuti azipita ku chipatala akayamba kuona zizindikirozi monga kukhosomola komanso kudwala chimfine. Kwabwera ndi chimfine ndi chifuwa ndi zizindikiro zina za COVID-19 tikawayeza kuonesa bwino anthu awiri kuti apezeka matendawa pa Limbe Health Center. Ndiye nkuthekadi kuti enawa chimfine chimene kudwalachi chifukwa chimene kudwalachi ikhozokhala COVID-19. Koma palibe amene wadwala zakayakaya ofuna mpaka nakumpanga admit chifukwa cha zimfine zimenezi kapena zifuwa zimenezi. Timene tingapemphe nchongoti kwanza athu ena amene mpaka na lero sana ndire nawo katemera COVID-19 uja kofunikira ndithu abwere kuzipatala zathu athandize mikatemera amene kuti athe kukhala kutetezeka. Chimfine, kukhotsomola komanso kumva kupweteka kwa mutu ndi zina mwa zizindikiro za matenda COVID-19. Zizindikirozi ndi zomwe anthu ambiri akumva zomwe zikudzetsa mantha pakati pawo kuti mwina matenda a COVID-19 ayambiranso. Charles Pensulo, MBC News, Blantyre. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Shaping Our Future Foundation Aloma Mtema ati bungwe lawo lipitiriza kuchita zakupsa posintha miyoyo ya amayi ndi atsikana mdziko muno. Mtema amayankhula izi mdera la Senior Chief Chitukula ku Area 25 ku Lilongwe, komwe bungwe lawo lapereka makina osokera komanso opangira makala kuchokera ku Zinyalala ku gulu la amayi la Chisomo Women Group. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri. Bungwe la Shaping Our Future Foundation ndi bungwe lomwe adayambitsa mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Aloma Mtema, ndi cholinga cha mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kuti amayi akhale ndi kuthekera kudzera m'magawo osiyanasiyana ncholinga chodatsanza mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Mtema ati nzosangalatsa kuona kuti amayi tsopano akukwanitsa kuthandiza nawo komanso kuteteza chilengedwe. Iwo anati kudzera ku projekti akukwanitsa kuthandiza magulu amayi okwana anayi ndi ndalama yapadera yomwe achita zitukuko zosiyanasiyana. Pamenepa Mtema ayamika gulu amayi la Chisomo Women lochokera ku Area 5 kwa mfumu yaikulu Chitukula boma la Lilongwe kamba kochita zazikulu poteteza chilengedwe komanso kulimbikitsa ukhondo pakati pa atsikana omwe akupita ku sukulu. Kulimbikitsa amayi kuti alimbikitse ana awo kuphunzira sukulu. Ndiye pambali pa sukulu tikuwalimbikisanso amayi kuti azipanga mabizinesi ang'onoang'ono kuti akhoza mathandizaso ana awo. Ndiye lero tili kuno kwa Chitukula komanso tipitanso kwa Chiseka kupereka mashini oti azisokera masanitary pads komanso ma uniform kupereka kwa ana osowa. Koma azimayi awawo azipanga bizinesi monga amene taonera kuno kuti kuli mashini opangira makala kuchokera mu Zinyalala. Ndiye mashini amene wathandizaso kuti asaononge kwambiri chilengedwe. Wapampando wa gulu la Chisomo Women Group Ayazimene Chonde ayamika bungwe la Shaping Our Future Foundation kamba kothandiza amayi pokweza miyoyo yawo mdziko muno ndi azikhalanso ozidalira. Achonde mwazina ayamika mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kamba kuyika patsogolo amayi kuti azikhalanso ozidalira. Chitukuko chimenechi ifeyo chitithandiza kwambiri pa mabanja yathu monga chitukuko chosokera ndi tikutha kumathandiza atsikana amene analibe kuthekera koma pita nthawi yonse ku sukulu pamwezi amajombapo. Ndiponso tikuthandizanso osowa ma uniform ana amene sakutha kupita ku sukulu chifukwa cha uniform. Chitukuko chimenechi chitithandiza kuwafikira ana otero. Mmodzi mwa akuluakulu ku Lilongwe District Council Blessings Makilinga apempha amayiwa kuti apitirize kugwira ntchito limodzi ncholinga chotatha kusintha miyoyo yawo. Lilongwe District Council tinazilandira kwambiri ndipo project iyi ikukhuza madera osiyanasiyana makamaka maona nkhani zokhuza maphunziro ana pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi imene timati gender komanso pali nkhani zokhuza kubweretsa chuma mabanja amene azimayi wakukhala.
komanso mukaonetsetsa bwinobwino anawaphunzitsa sanangowapatsa zipangizo zimene zabwera tabereka leroli koma anawaphunzitsa kale amene angagwiritse ntchito. Nchoneka kuti iwo asofa atakhala kuti anyamuka apita, ifenso ngati aboma tikwanitse kuwathandizira kuti chitukuko chipite patsogolo chisangothera bomba. Bungwe la Shaping Our Future Foundation lukhazikitsa ntchito yomwe ikwanitsa kuti amayi ndi abambo asamasiyane pa ntchito zawo, ndipo adayikhazikitsa mwezi wa Septemba mchaka 2023 m'boma la Dowa, ndipo akuyigwiranso m'boma la Lilongwe mcholinga chofuna kuthetsa nkhanza pakati pa amayi ndi ana ndi thandizo lochokera ku bungwe la amayi omwe ndi akazi atsogoleri mayiko osiyanasiyana amuno mu Africa la Organization of African First Ladies for Development OFLAD. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha mafumu a mchigawo chakummawa kuti apitirize kulimbikitsa mtendere m'madera mwawo pamene dziko lino likukumbukirabe zowawa zomwe likudutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito modzipereka pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kufika pa nambala 5 pomwe yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli zitatu kwa du. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, khoti la magistrate ku Lilongwe lipitiriza kumva mlandu wa a Prophet Bushiri ndi akazi awo lero. Mbali yoyimira a Bushiri pa mlanduwu ikuyembekezereka kupitiriza kufunsa mafunso mboni ya boma asibongere mzinyathi a mdziko la South Africa. Zambiri mulipotili la Lonjezo Msodoka. Mlandu omwe bambo ndi mayi Bushiri akuwazenga unabweranso ku khoti lachitatu pomwe oyimirira Bushiri pa mlanduwu awopona Kita anapitiriza kufunsa mafunso mboni ya boma pa mlanduwu asibongere mzinyathi omwe ndi ya mdziko la South Africa. Akita anauza mboniyi kuti ionetse zikalata 8 za umboni woonetsa kuti a Bushiri anawamanga maka pa nkhani yowaganizira kuti anagwiririra, koma mboniyi inaonetsa zikalata zitatu zokha. Kufikira apa Akita anauza mboniyi kuti iwerenge mokweza zikalata zina, koma malinga ndi Akita zikalatazi zikuonetsa kuti nkhani zomwe a Bushiri akuwaganizira kuti anagwiririra zinali zopeka chabe. Lero timakamba nkhani ya kugwiririra manga mnamvera muja pali pempho loti abwerere ku South Africa chifukwa choti anagwiririra azimayi okwana 8. Ndi lero timaonesa kuti umboni umenewo palibe chifukwa mwazimayi amene akuti anapanga pa complaints yo paliso ma statement osenza kuti anakachosa ma statement awo kuti sanagwiriridwe, anaumirizidwa ndi apolisi kuti alembe ma statement amenewo. Ndiye timayifunsa mboni kuti ndi mmene palili umboni uwu ama withdraw statements kuti ndi mlandu mkhoza kupanga extradite okhakana kuti ngati pali zimene zizi ndi kuti palibe chifukwa choti tipangira extradite pokhuzana ndi mlandu wogwirira azimayi. Pa mlandu uliwonse amene mufuna tapangidwe extradite pena kukhala warrant of arrest. Ndiye tinamufunsa witness kuti atonese ma warrant of arrest amene alipo angoonesa atatu. Pamene mu extradition docket mwawo muli ma complainants 8. Ndisitiuza kuti kodi warrant of arrest imene ndi yautiyo. Ndipo oyimira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malunda wati zikalata zina zinachotsedwa pa mlanduwu ndipo izi zinachitikira ku dziko la South Africa. Iwo ati ngakhale kuti zikalatazi zagwiritsidwa ntchito mdziko muno pa mlanduwu zomwe akuti sizimayenera kutero, iwo apitirizabe mlanduwu. Maganizo athu ndikuti nkhani zimenezo sizikutikhuza kwenikweni pa stage imene tili. Nkhani zimenezo zokuti mina ena anasintha zokamba ndi nkhani zimene zingakambidwe ku bwalo limene lingazenge nkhani mu dziko la South Africa. A Bushiri atakhala kuti bwalo la kuno ku Malawi lagamula kuti akayankhe milandu imeneyi mu dziko la South Africa. Kufikira apa mlanduwu ubwereranso ku bwalo la milandu lachinayi. Malinga ndi Akita akuyembekezereka kumaliza kufunsa mafunso asibongere mzinyathi tsiku lomwelo kuti apereke mpata ku mbali ya boma kuti nawo adzafunse mafunso. Ndipo mbali ya boma yati tsiku limodzi lidzakhala lokwanira kuti iwo adzafunse mafunso mboni ya ku South Africa yi.
Lonjezo Nsodoka, MBC Lilongwe. Boma lali kutsegulira kwa malo ogwiriramu ntchito pa chipata cholowa ndi kutuluka m'boma la Mwanza kukweza chuma cha dziko lino komanso ntchito za malonda pakati pa anthu a maiko a Malawi ndi Mozambique. Nduna ya za malonda a Sostin Gwengwe amalankhula ku Mwanza pomwe amatsegulira malowo. Malinga ndi Agwengwe kutsegulira kwa chipatachi kuthandiza kuti anthu a maiko awiriwa azilumikizana mosavuta pomwe akufuna kupangitsa zikalata zowavomereza kulowa ndi katundu yemwe akubweretsa mdziko muno kuchokera kunja komanso yemwe akupita naye maiko akunja. Iwo akufotokoza. So ifeyo ndi unduna oonetsetsa kuti ochita malonda sakumatenga nthawi yambiri pa boda, iwo azitenga nthawi yambiri kogulisa malonda awo osati pa boda yayi. Nchifukwa chake tikuyesera njira zosiyanasiyana kuti katundu komanso anthu asamachedwe pa boda, ndipo imodzi mwa njira zimene boma latsata ndi ma one stop border post kuti munthu akayima saidi ya Malawi asaimeso saidi ya Mozambique. Ngati wayima saidi ya Mozambique asaimeso saidi ya Malawi. Chimodzimodzi zimene tinapangira ku Zambia, ku Nchinji, komanso mmene apangira pa Dedza, komanso ndi mmene tikufuna kupangira ku Songwe komanso kumuloza. Izi zathandiza ochita malonda kuti asamachedwe akamalowetsa kapena kutulutsa katundu wawo m'maboda athu. Koma ifeyo ngati facilitator ku ministry yathu ya zamalonda mafactory tubweretsanso ndondomeko ina yenyowani imene timayitchula muchizungu kuti national single window, imene onse ochita malonda kaya kutulutsa katundu kunja kaya kulowetsa katundu mdziko muno angathe kupita pa kompyuta nkulowetsa ma documents onse nkupanga malipiro onse ofunikira kuti akabwera pa boda azingoonetsa mapepala awo nkuchita clear katundu wawo osati mwinaso mmene zikukhalira pano. Zonsezo kufuna kuti pa boda pasamakhale congestion, ochita malonda asamakhalitse pa boda azikakhalitsa kumisika kumene iwo amapangirako ndalama. Ndipo wachuli kwa mkulu oyendetsa bungwe la Malawi Revenue Authority a Henry Ngutwa ati kutsegulira kuchepetsa nthawi yomwe anthu amaononga popangitsa zikalata za malonda akafika ndi katundu pa chipatachi, chifukwa kugwira ntchito ku nthambi zosiyanasiyana tsopano adzikhala malo amodzi. Zithandiza ntchito zathu kuti mabungwe amenewa, mabungwe 5 amene anatsala kuti ndi mabungwe amene aziyimira ntchito za boma pa boda ayambe kugwira ntchito mogwirizana komanso mwachangu, komanso kuti ngati pali zitopotopo zina zimene zimachedwetsa kagwiridwe ka ntchito zimenezozo zikhala kuti tizikonza limodzi nkupezanso ma solution limodzi kuti ntchito ziyambe kuyenda bwino. Boma lalimbikitsa ofalitsa nkhani mabungwe komanso aneneri amakampani kuti akhale patsogolo kuthandiza boma kuti likwaniritse ndondomeko zokweza ulimi, zokopa alendo komanso ntchito za migodi kuti zithandize kukweza chuma cha dziko lino. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule ati Amalawi akuyenera kuchepetsa kufalitsa nkhani zonyanzitsa dziko lawo m'malo mwake azikamba zabwino zomwe zingakope anthu kudzaona malo osiyanasiyana mdziko muno. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe komwe bungwe la Public Relations Society of Malawi limakondwerera tsiku la ofalitsa nkhani m'mabungwe ndi m'makampani. Zambiri mulipoti la Yamikani Simutowe. Mwambo wokondwerera anthu omwe amayankhulira mabungwe osiyanasiyana umachitika pa 16 Julayi chaka ndi chaka, ndipo aka ndikoyamba kuti mwambo monga umenewu uchitike mdziko muno. Bungwe la aneneri amabungwe la Public Relations Society of Malawi ndilomwe linakonza mwambowu mu mzinda wa Lilongwe. Mawu ake nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yati anthu achepetse mchitidwe wofalitsa nkhani zonyanzitsa dziko lino, m'malo mwake azifalitsa nkhani zomwe zikhoza kukopa alendo kuti adzibwera kudzaona malo osiyanasiyana mdziko muno. Mukuyeneka kudziwa zonena kuti tikapanda kukamba nkhani zabwino za dziko lathu sitikuonongatu dziko lokhalo, tikuononga chuma cha dziko, tikuononga malonda a dziko, tikuononganso mmene anthu tingapangire maubale ife ndi mayiko ena. Zimatengera kunena kuti anthu akamaganizira za Malawi kuona chani, ndiye muone kunena kuti tukangopita pa intaneti kungopanga Google Malawi zimene zikubwera za negative zokhazokha. Palibe munthu amene angafuna kuti apange nafe associate, palibe munthu amene angafuna kuti apange nawo malonda, palibe munthu amene angafuna kuti abwere ku dziko ngati imene aliyesa kungokamba zoyipa za zimenezozo. Ndene ndimanena kuti Mulungu anati sanalakwitsa, Mulungu samalakwitsa, anatipanga ife kuti tikhala anthu aku Malawi kunoko, ndiye ife tikugwisa bwanji udindo umenewo kapena
danga limene mulungu anatipatsa kuti kondera limene mulungu anatikondera kuti ife tikhala anthu aku Malawi tikugwiritsa ntchito bwanji tikumatenga bwanji zinthu zimene ziyazo kumalingiza za dziko lathu ndiye tikuyeneka kuziwa zona kuti umene ndi udindo umene mulungu anatipatsa onena kuti tili ndi dziko limodzi lokha tiliyankhulire zabwino tiliyankhulire zonena kuti tikhoza kuchita bwino. Mtsogoleri wa bungwe la Public Relations Society of Malawi ndi a Benson Linje. Tasangalala kuti a minister okopa alendo anabwera anatilankhula kunena kuti tikamagwiritsa ntchito zathu tisayiwale Malawi ndipo ndizoona ndithu tigwirizane nawo kuti anthu ofalitsa nkhani pamene patikumbutsa kuti boma pakali pano akamba za ATM strategy Malawi 2063 ndifeyo anthu ofalitsa nkhani amene tingazitenge zimenezi nkupita nazo ku mabungwe osiyanasiyana kuti kodi Malawi Bureau of Standards kodi Castelo kodi kuti tipanga bwanji kuti tikwaniritse mfundo zimene Malawi kunena zimene ndi kupititsa ntchito za ATM strategy kapena Malawi 2063. Bungwe la Public Relations Society of Malawi linakondwerera tsikuli pansi pa mutu wakuti kufunika kwa aneneri pakayendetsedwe kabwino kamabungwe. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Bungwe la khungu la chialbino la Association of People with Albinism in Malawi APAM ladilapeza ndalama zomangira fakitole yopangira mafuta omwe anthu akhungu la chialbino amadzola oteteza kudzuwa otchedwa sunscreen. President wa APAM Ayang Muhamba wauza MBC kuti fakitoleyi idzathandiza kuti dziko lino lizisunga ndalama zakunja chifukwa panopa akuyitanitsa m'mayiko akunja. Alex Mangosi walemba ripoti lomwe wawerenga ndi George Mkandawire. Pozindikira kuti khungu la anthu achialbino ndi losapitirira kudzuwa, achipatala amalangiza kuti azidzola mafuta otchedwa sunscreen lotion kuti azidziteteza ku kansa ya pakhungu. Koma mafuta awa sapangidwa m'dziko muno ndipo amachokera m'mayiko akunja. Pachifukwa ichi bungwe la Association of People with Albinism in Malawi APAM lapeza ndalama zomangira fakitole yopanga mafuta awa m'dziko muno. Polankhula ndi MBC, President wa bungwe la APAM Ayang Muhamba wapempha unduna wa malo kuti upereke malo omangapo fakitoleyi ati chifukwa idzathandizanso kupereka mwayi wa ntchito pakati pa Malawi kuphatikizapo anthu akhungu la chialbino. Muone sunscreen lotion amene tikuzola panopa Umozi Max amachokera kunja nde amafunika Forex chifukwa bottle limodzi kuti ligulidwe kumene kujago it's about $6,000. Nemutakuona kuti sunscreen lotion ndiodula and Forex ikavuta sunscreen ujeso samatani samabwera ndedi manena kuti silingathe kodi kumalawi kuno kuti ife tokati zipanga ma sunscreen lotion and sunscreen factory imene tukambayi ipangidwa manage ndi anthu albinism. Ine ndi pharmacist by profession, zama standards zama medicine standards nimaziziwa tiso ndi anthu ena acha albino amene ali nkutegera kuti akoza kuthandizira kuti factory imene ipangidwe rani mothandizidwa ndi anzathu aboma a ministry of health ndeti manena kuti imene iyi factory ithandizaso kunena kuti anthu ambiri acha albino apezepo mwayi wa ntchito chifukwa anthu amene azikapanga ntchito kumene kucha akakhala anthu acha albino production ija tizalemba anthu acha albino takale kumene kucha nde mutakuona onena chinthu chimene chanchofunikira koma chakachikuvuta fayani akulanza khala kuti ibwezera mbuyo kuti atipase malo abwino kuti tipange. Poyankhapo nduna ya malo ndi nyumba Adeus Gumba yati unduna wawo upereka malo pozindikira kufunika kwa fakitoleyi kwa anthu akhungu la chialbino m'dziko muno. Ndi pempho lomveka ndithu kwambiri kuti mu nthawi ino mafuta amene amadzola amateteza khungu lawo amayiro kuyitanitsa kunja koma kapangidwa ka mafuta amene udzera zinthu zimene timalima konkuno kapena zinthu zimene tinazo kumalawi kuno akhoza mapangidwa malo amene otipatsa ndithu ndipo dapempha kuti alembe nikuti mwina alemba ndithu komanso mwina atilembera zimenezo titapatsa malo amene mtawuni kuti apange ndithu fakitale imene moganizira kuti miyoyo yawo ipite patsogolo kuti aliyense azimva koma kumalawi wa nthawi ino. Dziko la Malawi lili ndi anthu akhungu la chialbino opitirira 136,000 malingana ndi ofesi yona za chiwerengero ya National Statistical Office NSO. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kufika pa nambala 5 pomwe yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli zitatu kwa du pa bwalo la za masewero la Kamuzu. Amini Musa ali ndi ripoti. Kupambanaku ndikoyamba kwa timu ya Bullets masewero asanu otsatana mu ligi. Maxwell Podo, Babatunde Adepoju ndi Stanley Biliati
ndi omwe anagoletsa zigoli za Bullets. Kutsatira kupambanaku, timuyi yachoka pa nambala yachisanu ndi imodzi 6 kufika pa namba 5 mu ligi ya TNM ndi mapoint okwana 20, pamene timu ya Fomo ikadali pa namba 12 ndi mapoint okwana 14. Masewero enanso omwe anachitika mu ligi, timu ya Civil Service United inachita kuchokera kumbuyo kugonjetsa Craig Sporting ndi zigoli 2-1 pa masewero omwe anachitika pa bwalo la Civil mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo bwalo la Chitowe kuduwangwa, timu ya Mafco yagonjetsa Karonga United ndi zigoli 2-2. Mpikisano wa ligi ya TNM upitirira lachinayi lino pamene masewero ena anayi achitike. Ena mwa masewero omwe achitike pa tsikuli ndokhudza timu imene ikutsogolera ndandanda wa matimu onse ya Silver Strikers yomwe kumana ndi timu ya Nzuzu City Hammers pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President Chakwera wapempha mafumu a mchigawo chakummawa kuti apitirize kulimbikitsa mtendere m'madera mwawo pamene dziko lino likukumbukirabe zowawa zomwe likudutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito modzipereka pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kufika pa nambala 5 pomwe yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli 3-2. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse. Mwadzuka bwanji mwauno nyengo tentha komanso yadzuwa ipitirira m'madera ambiri komanso kukhala kwa changululu masanawa komabe mwauno kuzizirabe pang'ono ndipo ingozi imeneyi